Io voglio ritornare al mio paese, perché voglio trovare una bella sposa molto semplice e cortese, che non mi faccia troppo scomparire. Allo compare ho chiesto un consiglio, m'ha detto attenta come te la piglia. Se te la pigli senza niente fai la figura del non pezzente, se te la pigli ricca sai, chi comanda non lo sai. Se te la pigli troppo brutta poi ti rimane la bocca asciutta, se te la pigli troppo bella ti ci vuole la sentinella. In ogni modo, ogni maniera, picche guai alla mogliera. Lo mio